Ippān barāinwōt ebar kobatok eklejia eo juon ṃōttan ilo Maui, Shepherd of Pentecostal Church, eo eṃōj an Reverend Matthew Remu, im eklejia eo juon ṃōttan. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ilo an eklejia in wōnṃaanḷọk. Barāinwōt jekōṇaan karuwainene tok eklejia eo juon ṃōttan ekar kobatok jān Hawaii Full Gospel Church, eo ej pād im lewōj eo an Rikaki Stanley Enoch, im eklejia in ṃōttan. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ilo aer wōnṃaanḷọk. Kobatok ippān, barāinwōt pād eklejia eo ṃōttan ilo First Honolulu Marshallese Full Gospel Church, eo ej pād im lewōj eo an Rikaki eo Jenan Ruth A. Korom, ilo an wōnṃaantak, eo ṃōttan ilo jota in rainin. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im karuwainene. Āliktata, jekōṇaan barāinwōt karuwainene tok ñan naan ijin, eklejia eo juon ṃōttan ilo Honolulu, Unity Marshallese Full Gospel Church, eo ej pād im lewōj eo an Reverend Anju Borisge Lomej, im eklejia in ṃōttan. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ilo aer wōnṃaantak ñan ijin. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Anij im ñan eklejia kein adwōj ilo State of Hawaii, kab rein raar mour kōj ilo jọteen in rainin. Ilo ad wōj jutak wōt ippān doon, wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program in ad. Jenaaj kūr ñan kiiō rikaki eo jinen ilo First Honolulu Marshallese Full Gospel Church, Reverend Ruth A. Korab, ke ej jouj im itok im kōpeḷḷọk iien in ad wōj ippān doon. Eṃṃan, kōj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad bōro juon, ilo ad itok ñan Anij ilo jar. Kōmij wōnṃaanḷọk wōt. Kōmij itok ñan eok Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ. Ṃoktata kōn būruon kaṃṃoolol im nōbar eok, kautiej eok. Kwe Anij eo jinoin men otemjej, kōrā ko aṃ reṃṃan im raiboojoj, āinwōt in kōm maroñ in ajeḷtok ippān doon ilo jọteen in rainin kōn juon ṃwin. Ṃoktata bwe kōmin kaṃṃoolol, nōbar im kautiej eok. Koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ, koṃṃool kōn jouj eo aṃ, koṃṃool kōn tūriaṃokake eo aṃ, koṃṃool kōn lọmọọr eo ear itok eḷap oṇāān, ak ear itok ilo ejjeḷọk oṇāān. Ekar bōk Nejiṃ Jisōs eo ear make leḷọk e kōn jerọwiwi ko ñan. Hallelujah. Hallelujah. Ekwōjarjar etaṃ, ekwōjarjar etaṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōm maroñ in itok ñan kwe Anij eo ekwōjarjar. Ṃōṇōṇō kōn mour kein am bwe ewōr aṃ jeṃdoon ippaṃ. Kwe Anij eo eḷap, Anij eo etiljek ilo iọkwe, Anij eo ekajoor ilo aolep wāween ko kōmij jelṃae ilo am mour in kōṃanṃan ankilaan. Koṃṃool ilo jọteen in kōn aolep rein raar kobatok ijin Irooj. Kaṃṃoolol eok kōn mour an kajjojo rikaki rein, ri-utiej ro raar itok jān Council, rikaki Kijimelañ im barāinwōt kōrā in rikaki. Aolep rikaki rein ilo tōre in Hawaii, barāinwōt kōrā in rikaki rein. Kōm kōṇaan kobaik kōmwōj ippān doon ilo lewōj būruon kaṃṃoolol im kautiej. Maje wōj iien in Irooj, bwe aolep jān jinoin ñan jeṃḷọkin en itok iuṃwin tōl im kapit an jet kwōjarjar. Hallelujah. Koṃṃool Irooj kōn koba in aṃ ippān doon. Kōjeraaṃṃan iien in jān jinoin ñan jeṃḷọkin iien in. Bar juon alen, bwe Jetōb Kwōjarjar ej pād ijo ro im jilu rej kweilọklọk ak kobatok ippān doon ilo etaṃ ñan kakatūktūk eok, kautiej eok, im aje wōj kōm āinwōt ro rej aikuj eok. Kōmij jab maroñ kōṃṃan jabdewōt wāween eḷaññe kōmij jab kepaak eok. Koṃṃool Irooj, koṃṃool kōn aolep karōk im pepe ko aṃ, kōn kōjeraaṃṃan ilo aolep wāween ko rej bōk jikier ilo iien in kōm ar reiṃaantak ñan iien in. Kōmij lo bwe aolep jerbal ko retōprak ilo aṃ kar pukot wāween bwe iien in en juon iien eṃṃan. Hallelujah. Ekwōjarjar etaṃ, ekwōjarjar etaṃ. Kaṃṃoolol eok kōn mour an kajjojo ilo jọteen in rainin. Aje wōj aolep men otemjej, eḷaptata naan eo bwe en lo jikin ilo bōro ko kajjojo. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Ijo ruo im jilu naaj bar āliji rej koba ippān doon. Kaṃṃoolol ami kōn ke kōmij jab make iaam, eṃōj aṃ kakōr bwe ijo ruo im jilu rej kweilọk ilo etaṃ kōn iọkwe eo ej uñūr būruōm kajjojo eḷaññe ewōr ad itok kōn eddo im kōn jabdewōt wāween. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Jar āindein ankilaan ilo men otemjej. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ilo ad wōj jutak wōt ippān doon, kautiej iien in. Jej itok ilo laajrak in program in ad bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im kile music department ilo aer tōl kōj ilo national anthem eo an Marshall Islands. Jouj im wōnṃaanḷọk. kiiō bwe jen kōtḷọk ilo ad itok bwe jen kile kalliṃur an flag an ri Kristian im kalliṃur an Baibōḷ. Bwe tōl, maroñ kajjitōk ippān rikaki Pastor Dignan Moore, naan ej itok im lead kōj. Jenaaj ṃokta kōnono ippān doon ilo kalliṃur eo an Baibōḷ. Jen kōnono ippān doon kiiō. Ij badikdik ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij. Inaaj kōṃṃan bwe reḷḷaak ñan neō im maroñ ñan aō iaḷ. Aṃ naan ear likūt ñan ilo būruō bwe in jab bōnna eok. Jenaaj kōnono ippān doon ilo kalliṃur eo an flag eo an ri Kristian. Ij badikdik ñan flag eo an ri Kristian im ñan ri lọmọọr eo, eo aelōñ in kiiñ eo an ej pen wōt. Ro jemjeiṃ jemjatin, koba ippān aolep ri Kristian ro reṃool ilo būrueer im ilo iọkwe. Koṃ eṃṃool, jouj im jijet ippān doon. Ej itok kiiō bwe jen roñjake juon welcome remark jān juon iaan ri tōl ro ad ilo jeṃdoon in ilo Hawaii. Imaroñ kajjitōk ippān Vice Chairman in Jemedwōj, Reverend Konis K. Lọbwij, jān Unity Marshallese Full Gospel Church. Ṃool, MC, Rikaki Ryan. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo laajrak in, eṃōj letok bwe ña in bōk kuṇaō ie, ikōṇaan kobaiki men kein ruo, kile kab karuwainene. Kile ṃoktata ñan Anij ḷapḷap Jemedwōj ilañ, kōn juon iien eo kōj jekar ettōṇake, jerkake, ippān jitḷọk kake. Im eṃōj an reality, eṃōj an erom juon men eo eṃool im kōj jej koba ippān doon im ikōṇaan kile Anij ṃoktata, ijeḷā ke kōj jej kile e kōn aolep men otemjej jān e ñan e im kōn e. Okay? Im kein karuo ikōṇaan kile guest rein ad. Kaṃṃoolol kōn kūr eo ekar ilọk ñan er bwe ren itok im witness e first jeṃdoon ak kein kajuon. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Jete ej ṃōṇōṇō en maroñ bar juon alen. Amen. Ejjab, jekwe ba jet. Jej aikuj in ṃōṇōṇō bwe ej kab ṃaanje in ad eñ koba ippān doon. Okay, ikōṇaan kile ri utiej rein ad im kaṃṃoolol erro kōn aerro ṃōṇōṇō in kobatok. Jejeḷā ke ebwe an ejjab pidodo elōñ wāween ko rekar kōṃṃani ilo rainin, ak eṃōj aerro kāālōt bwe ren kobatok. Ṃoktata ikōṇaan kile in ej itok ilo etan ṃanit. Āinwōt ke kōjeañ ej armej in ṃanit. Im ikōṇaan kile Lerooj Elbert Boaz ilo an ṃōṇōṇō in kobatok im pikpikūr im kōṃṃan bwe āinwōt kōjeañ in ej ba ta ḷe, ekūtutu ṃōṇōṇō bwe epād ippād im utiej ṃanit eo. Ilo kile in ikōṇaan karuwainene ilo etan aolep jar kein, āinwōt ke part eo aō bwe ña in karuwainene. Im kile Eṃṃan, koṃṃool, etke eaorōk. Kile erik eo ej itok ilo etan Consul General eo ad eñ, ilo station ilo Hawaii, ṃool tata, āinwōt ad meḷeḷe ke elōñ an utaṃwe im ekar appoint e bwe en kobatok ippād im witness e kōpeḷḷọk in ad. Jouj im naaj bōkḷọk am wōj naan in kaṃṃoolol kōn an itok ilo an kapeik eo bwe en itok ilo etan kien eo an. Im wanlaḷtak wōt ilo kile in ikōṇaan kōjeḷāḷọk rikaki rein jemed reḷap, General Council eo ad, āinwōt ke aolep ḷōṃaro me rej tōl kōj wōj rej pād ijin. General Superintendent eo, Reverend Jenjen Lamari, im assistant eo an, Reverend Wilton Labier. Koṃro eṃṃool, im bar welcome kōn amiro kobatok. Ilo etan aolep, jān dik ñan rūtto, pād ñan jako, eo eruṃwittok, ebar include ilo naan kein. Im kile aolep, im ikōṇaan kōjerbal ñan chairman in ad eṇ, Reverend Matthew Dibo, eo me ej tōl kōjeañ ilo wūnin bwilin awa in, jekōṇaan kile e koba ri-kōjro ṃōttaṃro ilo ameañ ri-karijer ñan kōmwōj. Kaṃṃoolol kōmwōj kōn amwōj karijer im itok im kōṃṃan bwe en juon iien eo eaiboojoj. Jejeḷā ke lōñ in armej ilo juon iien ej bōktok juon aiboojoj. Im armej ej men eo eaorōk tata. Eñin wūnin an Jisōs kar itok ñan laḷ in. Kōmwōj eṃṃool im welcome. Koṃ kanooj in ruwainene. Rikaki rein jet ṃōttaṃro ilo state in, āinwōt rein ilo local church kein. Im enaaj bōlen eṃṃan ñe kōjeañ naaj kajutak ṃōk aolep. Ñe eṃṃan ippān aolep, jenaaj jinotok jān Big Island. Im ñe rikaki Ryan eo me ej MC ñan kōjeañ, im eklejia eo, koba tōre in rikaki eo jined wōj jān Hilo, ñe remaroñ jouj im jutak im kōjeañ naaj, im rikaki Glenn im kōrā in rikaki Maili. Ñe remaroñ jouj im jutak im kōjeañ kabbokbok. Yep. Jouj im jutak aolep Hilo. Eṃṃan. Ṃweo eṃṃool tata Hilo. Okay, ijeḷā ṃōḷo Waimea, rikaki Tigner, im kōrā in rikaki eo jined wōj. Ñe remaroñ jouj im jutak koba eklejia in ilo ad kile er kōn juon ainikien kabbokbok. Welcome, eḷap, amen, en tata. Koṃeañ eṃṃool tata, rikaki Tigner, rikaki Rona, kōrā in rikaki Ruby, im aolepen eklejia eo ilo Kona, Big Island. Remaroñ ke jouj im jutak bwe kōjeañ en bar kile er im kabbokbok. Koṃṃool tata rikaki. Ijeḷā ke elōñ rej jab kobatok ak rej pād ilo etan aolep. Ocean View, rikaki eo ej itok wōt ilo iaḷ eo an tok, ekar letok juon call ke enaaj itok kiin ḷọk jidik ak ewōr juon ad eñ eklejia, you know. Ñe ewōr ṃōttan member rein reṃōkaj remaroñ ke jouj im jutak. Ñe ejjeḷọk, kōjeañ kabbokbok mekarta ñe rejako, ak jekōṇaan welcome. Katak wōt ñan rikaki in jemed eṇ me ej tōl kōjeañ, rikaki Matthew, im deacon ro an im aolep member rein jān Maui. Ereañ ej ba, love you all. Im jar ke ej ba, love ippāer. Kōjeañ, jemaroñ ke kile er ilo aer jutak im kabbokbok. Yes. Eṃṃan. Koṃeañ, thank you, thank you. Koṃeañ eṃṃool. Welcome. Im itok ñan Kauai. Rikaki Stanley. Rikaki Stanley. Emaroñ ke jutak koba deacon ro an im member ro. Jouj im jutak. Yep. Kabbokbok. Koṃeañ eṃṃool. O, erroro. Jej. Rikaki ro rej pād ilo eṃṃan wōt. Okay. Itok ñan ijin. Rikaki Rute. Koba aolepen jar ko rekar kobatok ippān. Ñe remaroñ jouj im jutak rikaki in. Rikaki Rute. Eñṇe, jej koṃṃool tata. Eñṇe. Jenaaj kajjitōk ippān jar ko jemān me rej lolorjake ilo ad wōj kweilọk in, ñe remaroñ jouj im jutak jān Unity, ṃokta jān aō naaj ketakḷọk ñan Amerika ippān ri Amerika ro. Remaroñ ke jouj im jutak? O, errā. Ṃokta. Bwe rikaki in jemed eṇ me ej lale kōmwōj ilo Amerika kein, rikaki Reverend Kijmeleñ Samuel. Koṃṃool, im kōrā in rikaki, im bōlen future deacon. Rekar kobatok ippāerro, ñe jemaroñ kile rikaki in jemed eṇ, ñe remaroñ jouj im jutak ilo ad kile er, elōñ bar kabbokbok. Errā, rej itok jān Arkansas 1, Springdale ilo Arkansas. Okay? Koṃṃool. Ewōr ñe ilikjab jāne. Ak ñe ewōr eṇ ilikjab jāne, ekwe ikōṇaan kobaik aolep ilo naan in welcome in. Kōmeañ eṃṃool kōn ami kobatok ñan ijin ilo Honolulu in. Jouj im juḷọk aolepen jāān ko amieañ im kōṃṃan bwe en ḷapḷọk income ṇe an Honolulu. Ekwe an pen mour in. Ak kōmeañ eṃṃool. Enjoy. Enjoy jeṃdoon eo eṃṃan ilo ad jeṃdoon. Bar juon alen ilo etan eklejia in im ri tōl rein ameañ, kōjwōj aolep ñan ri tōl rein adeañ me reutiej, kiej rein adeañ. Aloha. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō, jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Anij en ad wōj. Ilo ad wanlaḷtak ilo naan eo in program in ad, jenaaj kōtḷọk kiiō iien in ñan aolepen CA ro nejid ilo state of Hawaii, kajjojo eklejia kein ad wōj. Ilo aer itok im kwaḷọk al eo rekar pojak kake ilo iien choir in aer ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ilo aer karuwainene tok iien. Jouj im itok CA. Ālikin wōt iien jar in jenaaj bōk jaṃaṃ tok an. Jenaaj ḷoor wōt laajrak in program in ad. Eḷap ad utiej im kaṃṃoolol Anij bwe jej jab make iar ilo ad kōpeḷḷọke iien in jeṃdoon in ad wōj. Āinwōt ad reitok ñan jen ṃaan, elōñ ri utiej ro eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn er, jej jar kōn er iien otemjej. Ij maroñ kajjitōk kiiō ilo ad wōj kūrtok ṃanit eo, naan jān ṃanit eo, ilo ad kautiej im welcome tok lerooj in jined wōj juon, Lerooj Elbert Boaj, ilo an wōnṃaantak im bōktok naan eo jān ṃanit. Jemaroñ ke letok bwijin bwijin kabbokbok im karuwainene ñan lerooj in jined. Ekwe, ṃoktata iọkwe in raelep ñan aolep ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol Irooj ṃoktata kōn kobatok in ad wōj ippān doon. Āinwōt ad wōj jeḷā im meḷeḷe ke ej juon iien eo me eaorōk ñan eklejia. Kile irooj ro kajjojo, ñe elōñ rej pād ilo. Kile rikaki rein, im aolepen rikaki rein bwe raar kobatok jān peḷaak ko kajjojo ilo Amerika in, im koba Ṃajeḷ ḷọk. Jejeḷā ke ṃanit eo ilo an kar jino jiraaktok kabuñ eo ilo aelōñ in Epoon. Im ilo tōre in, inaaj kwaḷọk juon ennaan ej ba, kwōjab jeik ḷọk jān iwa kein bwe ieḷan mour eo in. Irooj ro ilo tōre ṇe ilo Epoon raar jab oktak ḷọk jān mijinede rein. Raar barāinwōt rilem kalimjeke doon bwe jen jeḷā ṇae doon, iọkwe doon, ippān doon, jerbal ippān doon. Bwe en maroñ eddekḷọk naan in Anij ilo aelōñ kein. Eḷap aō kile aolep kōn kūr in ami ñan ña, meñe elōñ irooj ro jet autiej ilo jọteen in kōn ke imaroñ ṃōttami. Āinwōt aō jutak iṃaan im kōnono ikijjien irooj ro me raar jab kobatok. Āinwōt aō ba, jeṃdoon in ej juon kāālōt eo ejiṃwe. Ejejjet. Im koṃ ar jab ignore ṃanit eo, ak koṃ ar barāinwōt kobaik tok ilo iien in. Im eḷap aō utiej būruō ilo jọteen in, kōn ke ippān doon in enaaj bōktok juon kajoor eḷap ñan kōj aolep. Jerbal ippān doon, iọkwe doon, im jeḷā ṇae doon. Ekwe, jān ijo im etal tata ilo būruō, ṃanit eo ekōṇaan barāinwōt karuwainene naan in Anij barāinwōt. Āinwōt an kar rūtto ro karuwainene tok ilo aelōñ in Epoon. Ekwe, jān naan kein rej jet wōt. Ñe ewōr iien eo ilo aō tōñḷeḷeiki, jepḷaak. Ak bōk ijo me meḷeḷe ilo ami roñjake. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep ilo jọteen in rainin. Inaaj kōjepḷaak bar ṃaik e ñan ri tōl ro. Ak bar kaṃṃoolol bwe Terip Kelen epād pid ñan an naaj itok bōktok naan eo jān kien eo an. Ilo ad kautiej, jen elōñ kabbokbok im karuwainene tok ñan ijin. Itok. Ṃool im iọkwe aolep. Ṃoktata, nōbar im kaṃṃoolol Jemed ilañ, mour im ejmour, āinwōt plan im karōk kein an eṃṃan ñan kōj kajjojo. Kile aolep ro rein, kile ro Anij ear kōjeraaṃṃan kōj ilo ṃanit. Kile ri tōl ro ko kajjojo ilo jujen. Kile member ro an eklejia in, im eklejia ko kajjojo. Ro jar ro ṃōttad raar kobatok ilo iien in. Kōj kajjojo im ḷaptata rikaki im kōrā in rikaki ro jined im jemed. Ṃokta jān aō kwaḷọk joke in aō, ikōṇaan kwaḷọk kajjieō, eta in Kerik Kelen. Jowi eo an jinō ke ij jidik jān Jālwōj, jowi eo an jema ke ri Naṃo jān Pikin. Ij vice consul, ij jerbal ilo opiij eṇ ad ippān Consul General eo, Isabella Silk. Ij itok ilo iien in ñan aō bōktok naan eo an Consul General eo. Eo kōn jet utaṃwe ko jej maroñ ṇa ioon. Ato. Mekarta ekōṇaan letok naan in jeraaṃṃan ilo etan President eo im kien eo an. Kien eo ekōṇaan kaṃṃoolole Full Gospel kōn jipañ, support im jar ko jān iien ñan iien ñan laḷ eo ad, armej ro ad im kien. Ilo iien in aorōk, ij koba ippān Bishop im Consul General eo ñan lewōj naan in jeraaṃṃan ñan kōpeḷḷọk in, kweilọk in epojak in bōk jikin ilo wiik in. Kien eo ekōṇaan kaṃṃoolol kōn kūr in, kōn invitation in bwe opiij eo ad en maroñ kobatok ilo iien aorōk in. Ekōṇaan bar kile im kaṃṃoolol ro organizing committee im ro raar jipañ kapooje iien in bwe en jejjet ekkar ñan rainin. Bar juon alen koṃṃool kōn invitation eo. Anij en kōjeraaṃṃan kōpeḷḷọk in im kōjwōj kōj. Koṃṃool tata. Kaṃṃoolol naan in jān kien eo ad. Im ñe jemaroñ ke jutak ippān doon, ṃokta jān ad itok im bar wanlaḷtak ilo laajrak in program in ad, ñe jej maroñ jutak ippān doon. Im ij kajjitōk ippān music department bwe ren letok juon chorus ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Irooj im kaṃṃoolole kōn iien in eṃṃan āinwōt ad wōj jeḷā ke ej kab bar juon alen an jeṃdoon in ad jutak im kōpeḷḷọk ilo iien kein. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō, jen ba amen. Ewōr koṃ ej ṃōṇōṇō. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō, ba amen. Ekwe jouj leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jen itok kiiō bwe jen roñjake juon special remark. Eḷap an utiej im kaṃṃoolol bwe rikaki ro jemān Roland, jān General Council eo ri-Penipen, ej kūrtok kiiō juon naan jān General Council in ad ilo ad kile Vice Superintendent in jemān Reverend Wilton Wakier, eo enaaj itok im bōktok ñan kōj naan jān council. Jemaroñ karuwainene ilo ad wōnṃaantak. Bar juon alen jen leḷọk elōñ karuwainene ilo ad wōnṃaantak. Iọkwe. Ij tōmak ke kwōmaroñ kōṃṃane eḷapḷọk jān joñan. Iọkwe. Iọkwe, bajjek. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo iien in. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan karōk kab kōllaajrak ilo pepe kab karōk kein an reṃṃan kab ro epen ñan kōj armej. Kein karuo, ikōṇaan kaṃṃoolol Superintendent in kab Reverend Kilmeḷañ eo me ej lale ije kein kōn aerro letok iien in bwe ña in maroñ in wōnṃaanḷọk āinwōt ilo program ṇe āinwōt ami lale ijeṇe. Ilo jet oktak ko me erro kab ri tōl rein ami ilo jeṃdoon in, im ej kab kein kajuon im ṃaanje in ami kōṃṃane bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan eo jān council eo ami. Ikōṇaan bōjrak ijeṇ im kwaḷọk aō kile kab kautiej ro dien kileer kab kautiej āinwōt ad meḷeḷe im jeḷā. Ej aikuj in kile ṃoktata ṃanit eo im eḷap ad utiej im kaṃṃoolol bwe remaroñ in romi kōjeañ ilo jukjuk in pād kein ilo state of Hawaii in. Ikōṇaan kile Elder Boaz āinwōt juon lerooj jān Arno. Eḷap ad ṃōṇōṇō bwe ewōr jilu eklejia ko im rej kōṃṃan ilo ak rej jutak ilo Arno Atoll. Im eḷap ad kaṃṃoolol kōnke juon iaan lerooj rein me jikier jikin jej kōjerbali. Im bar juon alen, kobatok ippa kōjeañ bar leḷọk kaṃṃoolol im kautiej lerooj in ad kōn ainikien kabbokbok ilo lerooj ro ilo Arno. Kein karuo, ikōṇaan kile kien eo ad. Ṃokta jān aō kile, ikōṇaan kile aolep ro rej pād ilo ṃanit eo āinwōt an lerooj in kile er barāinwōt irooj im lerooj ro ad, ro ṃōttan im rejako ilo iien in. Ikōṇaan barāinwōt kile Dirk eo me ej juon iaan council me rej itok jān opiij eo adwōj ilo kien eo adwōj ilo aelōñ ko. Eḷap ad kaṃṃoolol bwe ewōr ṃōttan jān kien eo ioḷap im rej pād jikin im rej barāinwōt mejān im lọjilñin kien eo ad ñan jipañ kōjwōj ilo jukjuk in pād in kōn men ko me kōj armej jej jab maroñ in eḷḷā ioer āinwōt ad meḷeḷe ke errein rej bōk eddoin. Im eḷap ad kaṃṃoolol ilo etan Israel Excel, juon general eo me eṃōj kōmeḷeḷe, ikōṇaan bar kile kab kautiej e ilo iien in. Im ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk aō kautiej Superintendent in adwōj Reverend Jensen Lamari kab aolepen ro uwaan council eo, im barāinwōt Reverend Kijmelam Samuel eo ej ṇa etan overseer ñan aolepen eklejia kein ilo United States. Eḷap ad barāinwōt kautiej e im kile e kab kōrā eo ippān eo me ej jutak ilikin iien otemjej. Ikōṇaan kile chairman eo, Reverend Matt Dibo, im kōrā eo ippān kab aolepen rikaki rein, opija rein, ṃōttan ilo jeṃdoon in an State of Hawaii. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile kab kautiej er ilo iien in. Kab kautiej aolep rikaki ro ṃōttan im rej barāinwōt jutak ilikin council eo ami ilo eklejia ko an Full Gospel Churches of the Marshall Islands. Im ikōṇaan kaalikkar jejjo wōt naan ilo etan superintendent in, ad wōj ilo iien in, inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ bwe en jab bōk iien. Ilo jet iien remootḷọk, superintendent in ekar jijet ippān Reverend Kijmeḷọñ Samuel im kaalikkare ke ewōr juon naaj eṃṃakūt ilo allōñ kein ilo iiō in 2024, ilo iiō in ej itok ilo allōñ kaṇe February ak March juon wōt iaer. Im mission in enaaj kōṃṃan ñan loḷọk im continue-ki trip eo an rūkaki eo jemādwōj, late Superintendent Reverend Ronald Matthew. Im trip in ekar jab kōṃṃan im enaaj kōṃṃan im enaaj kadedeḷọk superintendent in im overseer in ad ilo eklejia kein ilo aelōñ kein reḷḷap. Renaaj loḷọk ro jeran im ṃōttad eo me relukkuun epaake būruod, Pastor Jocelyn Gordon, eo im ej bōk eddo in ri-Ṃajeḷ ro ilo Ottumwa State, Iowa State, im Pastor Richard, ri-pālle eo me ekar adeañ speaker ilo kweilọk eo kiiō, ilo conference eo kiiō. Jipañ ko aer reḷḷap ñan eklejia kein an Full Gospel rej jab ṃwijkōk tok ñan kiiō. Ewōr jet bar jipañ ko reḷḷap im enaaj bar kōṃṃani ālikin kweilọk eo kiiō. Ekar jipañ eklejia kein im juon iaer im enaaj jino eṃṃakūt eklejia eo ilo Laura Full Gospel ilo extension eo aer ak opiij ko ṃaan in Pelican, ak Richard, im eklejia kein an ri-pālle raar jipañ tok eklejia kein an Full Gospel ilo aelōñ in Mājro. Kiiō inaaj wanlaḷtak wōt im kōṇaan kaalikkar ilo aolep iiō, ḷọkun 2 iiō ekkar ñan jemān eo adeañ ej kōmālōt ke enaaj 2 iiō otemjej enaaj kāālōt opiij ro an General Council eo. Im ekkar ñan result eo ekar itok iṃaan tata, im superintendent eo ej Reverend Jensen Lamari, Vice Wilton Lakier, Secretary Reverend Ronald Matthew Junior, im Treasurer eo ej Reverend Steiner Leonard. Im layman ro ej Deacon Rasen Morris, Deacon Wire Samuel, im Deacon Ermai Makroro. Im superintendent in ej overall-e aolepen eklejia kein, im ijubokwe iju raan kōjwōj ilo jerbal in an āinwōt juon eo me ej jibwe jebwe in adeañ ilo tōre in. Vice Chairman eo eṃōj leḷọk eddo ñan e bwe en bōk eddo in National Christ Ambassador, im renaaj bōk jikier ilo kweilọk eo ilo allōñ in July. Ñan aolep ri-ṃṃan ro im rej ḷōmṇak in itok, ekwe kweilọk eo adeañ enaaj kōṃṃan ilo July. Ilo iien in, kaṃṃoolol bwe President eo an National Christ Ambassador epād ippādeañ, Pastor Tigner Moore. Im Secretary eo adeañ enaaj bōk eddo in Reverend Ronald Matthew Junior, enaaj bōk eddo in aolep eṃṃaan ro ilo eklejia kein an Full Gospel. Im Treasurer eo an enaaj bōk eddo in Finance Committee, kobaḷọk ippān Deacon Rajan Morris. Eḷaññe ewōr jabdewōt ikijjien ṃani ko im jabdewōt Baibōḷ ko, jouj im kepaak Reverend Stanley Leonard kab layman eo ṃōttan ej Reverend Deacon Rajan Morris. Wire Samuel āinwōt juon layman ej bōk eddo in project, building project ko an eklejia ko an Full Gospel ilo Ṃajeḷ im ilikin Ṃajeḷ. Im Ermai Makroro ak Deacon Ermai Makroro ej juon protocol an eklejia kein an Full Gospel. Im Reverend Kijmelan Samuel āinwōt juon overseer ñan eklejia kein an Full Gospel Churches ilo aelōñ kein reḷḷap, meḷeḷein mainland kab state of Hawaii. Kaṃṃoolol Anij ñe kōjwōj maroñ leḷọk elōñ kile im kabbokbok er ilo aer wōnṃaanḷọk im tōl kōj. Im kaalikkar oktak eo ālikin an rūkaki eo eṃṃakūt ekar likūt juon āt ekāāl im ej koba in the General Council of the Full Gospel Churches of the Marshall Islands, Mission and Evangelism. Kiiō ededeḷọk juon ad article ilo aelōñ kein reḷḷap im kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in anemkwōj ilo jabdewōt wāween ṃwinto ṃwintak diwōj deḷọñ ilo aelōñ kein ami im ewōr kakien ie. Eḷap ad kaṃṃoolol bwe jemaroñ in bar juon alen anemkwōj ilo aelōñ kein reḷḷap ilo elōñ iiō ko me remootḷọk. Eañ ij itok ñan assignment ko an rūkaki ro ṃōttad eañ. Ewōr 44 eklejia rainin an eklejia kein an Full Gospel. Im kaṃṃoolol Anij bwe jerbal in an Irooj ej ererekḷọk ilo aelōñ ko ad kab ilikin aelōñ ko ad ilo aelōñ kein reḷḷap. Pastor Northern Pikajḷa ej pād ilo kiiō Vicariate Arnold. Kōm kar kōṃakūt ilo wiik eo ej jeṃḷọkḷọk im likūti ña ijo. Im pastor eo an kar Vicariate Arnold, Davidson Neaman, enaaj eṃṃakūtḷọk ñan utrōk Full Gospel im bōk jikin Pastor Ali Kellyburd. Pastor Ali Kellyburd ewōr juon an kōrā eo ippān nañinmej im ejjab maroñ in pād ilo field rainin. Im jouj im jar kake, epād ilo Mājro im ej jerbal ippān rūkaki Reverend Jensen Lamari. Im errein oktak ko rekāāl ilo iien in, im jikin ko me rej aikuj rūkaki rainin. Im rūkaki Kijmeḷañ kab rūkaki Jensen, erro lukkuun aikuji ilo tōre in, kōmij pād im jar kake ilo iien in. Jikin eo ṃoktata ilo Outer Island, rej aikuji ñan naaj likūt juon rūkaki ie, ej Arno Arno. Bukwōn eo kōnke rūkaki eo ilo Arno ej eṃṃakūt tok ñan ijekein ñan pukot ājmour. Im jouj im jar kake, im barāinwōt Florida. Ej rūkaki Pastor Pikajḷa ak Jitade Pikajḷa ej lale, im āinwōt ad meḷeḷe ke epād ilo Springdale ej taktō ippān rūkaki Kijmeḷañ. Im rej aikuji juon ñan juon. Im barāinwōt Tulsa. Rūkaki Jeki ej etal itok im lale ejjeḷọk rūkaki ie. Kaṃṃoolol Anij, jen jar ñan Irooj in juon ikkan bwe en kōjerkak elōñ likao im jiroñ, eṃṃaan im kōrā, jilkinḷọk ilo juon ikkan in eḷap. Utah, ilo side eo rājet, rej aikuji bar juon rūkaki. Im jen jar ñan Irooj in ṃadṃōd in bwe en jilkinḷọk an ri ṃadṃōd. Kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin, bar juon alen, ilo etan Superintendent Reverend Jensen Lamari, eḷaññe ebar wōr kakkobaba ko ilo etaer Reverend Kijmeḷañ, jenaaj bōktoki ak enaaj wōnṃaanḷọk im continue. Bar juon alen, kōmro kōṇaan kaṃṃoolol kōn invitation eo, tok ñan kōmro bwe kōmro en witness e kōppeḷḷọk in an jeṃdoon in iṃaan tata an State of Hawaii jeṃdoon. Kōn men in bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan peḷḷọk in ami ilo iien in. Kaṃṃoolol Anij. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan opiij eo ad ilo juon alen, opiij ko reṃṃan jaar roñjake. Jenaaj wanlaḷtak ilo laajrak in program in ad kiiō. Im itok kiiō bwe jen introduce keynote speaker eo an rainin. Im bar kaṃṃoolol Anij bwe chairman in jeped wōj, tōl kōj wōj, Reverend Matthew Debo, enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kadkadin kōnono in ad ilo iien in. Jemaroñ ke karuwainene tok chairman in ad wōj ilo an itok im wōnṃaanḷọk. Iọkwe in jota ñan aolep. Ṃokta jān ad naaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in iien in, ña ikōṇaan bōk iien in im kwaḷọk ad wōj jibboñ naan in kile kab kaṃṃoolol Anij kōn juon iien juon jaar reiṃaantak ñan e, juon iien juon jaar pidodoki im kōttōpare. Rainin juon maroñ in wawa ioon rainin, āinwōt juon raan eo ej plan kab karōk jān Anij. Eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol e ilo jota in. Kein karuo, naan kile wōt kājur in ad, Lerooj in jined wōj, Jeban Wa ilo in me ej itok jān ilo etan kiin eo an aelōñ ko ad, Erik, kaṃṃoolol erro bwe erro maroñ in pād ippād ilo iien in. Im juon kile ej loḷọk ñan late General Jibri Tenten eo ad, Reverend Ronald Matthew, āinwōt juon ad founder eo me ekar jino eklejia kein iuṃwin tōl kab kapit an Anij. Eḷap unin bwe jen kile kobaḷọk ippān Reverend Rita Matthew, eo me ekar jutak ilikin ilo aolepen iien kein tok ñan tōre eo ej eṃṃakūt jān kōj. Im kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer. Ikōṇaan barāinwōt kile General Council in ad, āinwōt epād General Jibri Tenten eo jemān, kab assistant eo an. Ilo lukkuun ṃool, jemaroñ in kalimjek im ba, jemake wōt bwe kōnke kōj wōj jej itok jān wūnin bwilin awa in. Ak eḷak pād council in, epād aolepen eklejia kein ilo jọteen in. Im jejeraaṃṃan bwe rej jab itok wōt ilo etan council eo, ak rej barāinwōt itok ilo etan aolepen eklejia kein. Wanlaḷtak wōt ilo laajrak in kile, kile Reverend Kijmālōñ Samuel, eo me ej lale kōj wōj ilo aolepen aelōñ kein reḷḷap, kobaḷọk rein rikaki jined wōj. Kaṃṃoolol Anij bwe remaroñ in pād ippād, me ekar ta ke ekar juon ri nañinmej eo me jej meḷeḷe kake. Ak emaroñ in kobatok ilo iien in koba ippād wōj ilo jọteen in rainin. Im kile aolep rikaki rein ṃōtta, rein ilo opiij in ioḷap ami ilo wūnin bwilin awa in, Vice Chairman in, Reverend Anju. Im kobaḷọk ippān Pastor Ryan, im Pastor Tina. Kab aolep rikaki rein kajjojo jān eklejia kein kajjojo ilo wūnin bwilin awa in. Ak kiiō ijeḷā ke jej lukkuun pojak ilo jọteen in bwe jen roñjake būruon Anij. Im ṃokta jān aer kiletok speaker in ad ilo jọteen in rainin, ña ij bōk jidik iien im kwaḷọk kadkadin ṃokta jān an naaj itok im naaj kōnono ñan kōj ilo jọteen in rainin. Rikaki Jenjen Ḷōṃari ej ajri eo nejin Jewan David Ḷōṃari im Kea Kaios Ḷōṃari kiin Kaḷalem. Kar ṃare Cynthia Ḷōṃari ilo 2001 eo. Im ewōr jilu nejierro ajri, ruo ḷaddik kab juon leddik. Isaiah Kaios Ḷōṃari eo erūtto tata, eo kiin karuo Daniel Kaios Ḷōṃari, im kiin kajilu Rispa Jojo Ḷōṃari. Eo ikijjien jikin jerbal, ekar jerbal āinwōt juon classroom teacher ilo Laura Christian Academy jān 1997 eo ñan 1998, ak joḷọk bōd, 91 eo ñan 98. Ekar barāinwōt bōk juon an job ilo kien eo ad ilo Marshall Island jān 1999 ñan 2001 ilo Aloha Airline. Tokālik ilo Air Marshall Island āinwōt juon ramp agent. Ikijjien education background eo an, ak jikin jeḷāḷọkjeṇ, 1992 eo ñan 1990 ilo Laura Elementary School. 1991 ñan 1993 ilo Gail Berry High School. Im ilo 1994 eo ñan 1995 eo, ekar diwōjḷọk kōn juon an high school diploma. Ikijjien credential ko an, ikijjien an mour im jerbal ñan Anij, ekwe ekar juon Christian worker ak minister ilo General Council eo kein kajilu 2003 eo. Jerbal in rūkaki in jipañ ilo Ajeltake Full Gospel Church ilo 2003 ḷọk ñan 2005. Erom licensed minister ilo General Council eo kein kāemān ilo 2005. Ordained minister ilo General Council eo kein kōralitōk ilo 2008. Ebōk eddoin lale eklejia ilo Laura Full Gospel Church āinwōt juon senior pastor ilo 2012 ñan kiiō ej pād wōt im juon senior pastor ilo Laura Full Gospel Church. Jerbal ippān General Council eo āinwōt juon treasurer ilo 2013 eo ñan 2000